lo ukhulumayo umfana waThelezi ey'ndabeni zakwaNongoma phansi kwenkosi uZulu kwaMandlakazi. Lapha ngizohambela isakazo zakumame sakwamfamani kwamzanisi phela manje lapha ngizohambela isakazo zakumame sakwamfamani ngizoqala lapha uthela kuzovalwa isikhumbuzo senyanga izulu ngaba nenhlanhla ngayo uNkulunkulu ngokuya ukukhuphe okungaqile ngaba lo kanti uNkulunkulu wasenginika isibusiso kwathi ukuthi emalangeni alandelayo uthe ngeke kwami ngase ngibona ngiguqile ungathi ngoleka inkosi yazulu mangiguqile ngibona abantu baphushana uyazi sehlele ehlalweni mahlele ehlalweni uyazi seyasuma ehlalweni akaqalisa ukunikela bese yasuma luvele kusume luze kimi mahlale uyazi yebo mfana abantu benzana abantu bazofuna abantu benzana bazoyizana abantu ngajabulile bazoyizana bazi ukuthi bani abenza kuya bazi ukuthi umlilo bazi ukuthi bani umuntu abenza kuya lokho kulungibuza kungihawu lokho ngitheko samakhotho ozazi osamakhosi luthi uyazi labantu ukuthi abangazi ukuthi ngoba sengokhathala sengathele bentana abantu abezayidalo mina yonke imithwalo abantu abafuni ekhaliphe ngalivula labantu okubenzeka injalo lemithwalo kuba uthokwa behlasemhlabeni ngayibona msengihletha sengisemuva ngicela uma nami kwangafanele ukuthi ngize ngifike phambi kwaNkulunkulu ngiyacela futhi ukuhlambeka emva lokho umama ongizalayo ngelilanga ngoba nehlanhla wabuka ukuthi ngelamakosazana wathi mayiqhamuka kayivena yathi inkosi avela yinikhanda yathi mayinikhanda inkosi yathi mntanami kwenze njani ikase nami mntanami phambi kwakho kwenze njani mntanami umama wangazi ukuthi kwenze wavula khala wathi mntanami ungakhali wathi kodwa mntanami wena ngiyabona inhliziyo yakho manje siyidingisa okhokho bakho namhlanje wena usufisa nanokubulala ungaphinde mntanami ufisa ukubulala umuntu mntanami angeke umuntu ezulile umuntu okubulala umuntu mntanami ngezwa umama walalo ntanda wasevuma wathi mntanami njengoba nokona ungangeneki emanzini waphela levenezi wathi wena ngeke ungene emanzini wena mntanami kwamanje uzowenza njani uzoqale uthole imbuzi ezimbili ebese ugeza legazi ngoba abantu bachithi igazi kakhulu uNkulunkulu azoqhunuka baze basula ngisho mazulwini abantu baThelezi namhlanje ke mntana uzomela uthole imbuzi ezimbili ukuze abantu bekwazi ukungena kuphi la ekhaya mazulwini bese ungena wena emanzini nawe phela waphela levenezi ngenkatha wasengena kumama bese ngiza besakazi ezala umame sambhamali kwathi ngeyilanga nje idlule wabe lokhu ngirawo wesaba sithe sakazi ngisibona sisendlini yangasenta ekhaya edala sithe sakazi ezalumame ngizokula mntanami ngazi ngofika abantu mama wakho ngafisa mama wakho ehlale phansi engihlambulele sengiyibona inhliziyo yakho ukuthi isijikile njengoba isijikile mntanami yimi mntanami ngangifuna ukubulala mntanami ngangifuna ukuthola ngani ngizama ngicela mntanami ngiyacela mzukulu namhlanje ukuthi ungene mama wakho ongicela intethelele ngoba ngidlulile lapha ethule namhlanje ngithuna ngisangihodela wenze kulutho ngiyobona nje wena uthi ufisa wenza izinto ufuna ugane ufuna ukwenza wenze kulutho ithi yimi mntanami ngiyacela mntanami namhlanje ukuthi uyongicela intethelele mama wakho mntanami ngiyibona inhliziyo ukuthi ikhuni wawenziwa imina mntanami nama kaze ngenziwe mntanami ngenziwa abantu nama ngenziwa abantu ngiyacela mntanami ukuthi ungene mama wakho bese kulekhehla lana elumkhulu kamama kimi lukhokho lekhehla leli umama uthi umama usaphila baba uShumayeli usaphila uNazaretha baba uShumayeli uNazaretha umenza lapha ekhaya amen baba ngocela simbo amen baba uShumayeli ngicela ukuvala ngenkulumo kulekhehla umama lukhokho kumele lekhehla leli uthi umama lekhehla lalithi lalinyanga lekhehla uthi lekhehla njalo ngasonke isikhathi lalithi uma liyo wenza lonke lenzayo lekhehla lomithi lekhehla lithi mase kuyigcekeni imithi yonke tokomuthi lalithi malithetha noma lizoyenza bese lithetha mama ongizalayo emshayele esigonga ebeshotha engaphefumuli umphefumulo uhambe liphinde lekhehla liphinde hlanganise phinde limvuse ebese lapha abantu ngiyacela
namhlanje ukuthi ungabe lokhetha leyo mkhuba elinye elalishisa amantombazane amakhethe waziwa ngikhuluma ngayo abayephathipa ngafo izihambe emhlabeni lelo kodwa ke ayicela into elavuma ukuthi ababulala abantu abaqeda yacela namakhethe namhlanje ukuthi usheba wakhumbule ewakhiphe egodini losizo esuthi laba bangihlupha abasemajele kusho amakhethe lokho esemajele yacela usheba wakhumbule wakhiphe emajele. Batere na makhetha ngina nipe inkomo bakuba lokuthelekela uNkulunkulu bese keza bonke abantu ababulawa namhlanje. Amen baba. Bafuna bakezele. Bakezele abantu ababulawa. Baba sho amen. Batelenga uNkulunkulu. Amen baba. Ngoba isinhluzanazi ipende zalo makushumela ikhuluma nje endemeni mina izindawo ezisebenzisa izinezazo siyazazi baba uyakhatshela bacela amandla. Amen. Wedwa ngizakwenza ngobalweni. Mina ngedwa baba mina ngedwa zabaloza. Mama. Baba. Kodwa mina nalo. Kodwa duniphandula nabantu banezandla zakithi. Ngakini. Baba. Ngiyacela ukuthi simbone mama wakho nawe. Amen.